Patumi Jakhongpo niphai 14 arni Protection Ranger Sikari Enghi aputhak Kheroni a Forest Department atum lamthe paklangdet aphi pini Sikari Enghi penta pherangke amei aphansi lamklar kachepipon abirta KAT News Channel asai hem along nelitum apherangke Edward Tisso pen birta nangpale. Kedamtang Jakhongpo niphai 13 arni ajo apor inut abangpi Nijang Karbi Anglong Kheroni Southern Range angkang arlo kedamtang arni Nijang Karbi Anglong Protection Ranger Sikari Enghi aphan thengpi kanghu atum along kacherapdun do pu pen pinang an birta alo along akoi keklang ajok pini pherangke achetai along pen klardak alamthe kachepaklangponthu. Kedamtang Jakhongpo niphai 13 arni ajo apor ahut Manjula Devi pu inut abangpi amena hem aphan pura thengpi kerot amil along pen nangpongsipon. Labangso apor ahut Kheroni Range asaikhi atum challan doma avema pu khangdun cheklo. Official alo challan anta do-et. Setame gari along cheponpedet pen halabangso arni tongsekot pen alo kapaklang tong un-e ako si Kheroni a Forest pen Protection Ranger Sikari Enghi angbong chihuri sai dokok pen patumi ke Sikari Enghi aputhak Kheroni Forest atum pen media angno paklang hamlo. Bangso aputhak Sikari Enghi pen pini lamthe chepaklangponthu. Lasi kopisi Sikari Enghi pen lamthe kaningjepon ma arjupon ik sinang. 13 arni ghotona aputhak patumi news along keklang, Hamren abirta, News Plus, Malong lapen Karbi Anglong News along keklang. Aputhak neli clarification kechipi aphansi pini laso press conference kehang. Lasi nelitum authority pen sitame neli pachinilo, lapen just clarification aphansi permission nangpichot. Lasi neli dak press conference kehang abang ke majok aphan encounter aphan kehang kali, mane aphan kasosa aphan kehang kali, mat just aphan isi clarification aphansi kehang. Amat arnisi abang ke baru misunderstanding ajoine pan hurchudut asonsi neli theklong. Lasi pini laso media through pen Karbi Anglong solang dolar aphan kapachini kangtung abang ke, je neli Protection Ranger Sikari Enghi thengpi kanghu pen pini ani nexus dokok pusi Hamren abirta pini news along keklang pusi mane nangthan lapen neli ta theklong. Lasi laso aputhak clarification kachipi kangtung abang ke arnisi hoi, 13 arni, arni some 6:30 mano apor, dak Mon Tipper shop pen finest product, thengpi ala so hem asokar, inghap asokar, 13 piece do. Laso 13 piece asokar Mon Timber shop pensi kenam pon. Lapen lake Guwahati si ponji. Lapen 5 kilometer, 200, 200, more than 200 kilometer kedo atovar without challan ke lake ponsi pon-un-e, athema a check post dopik. Aru lake ase protection ranger nematha lake kroidunde. Without kagos ke, without challan ke, lasi ajat hamu non legal pensi ponji. So ya, arnisi abang ke misunderstanding dokok, laso apotsi hurchodut asonsi neli theklong dak. Plus, sitame with full uniform do-ni plus amen do-ni. So arnisi abang ke nelitum with full uniform nelitum thekdam longle. Alang half pant si chi, ambe sandal si chithon. Lake totally lake aron damde alam. Mo sitame latum chokche, mo sitame chokche dele hai. Lasi, laso apotsi nelitum advice je latum, nangtum laso kam keklem chokchedet. Laso apotsi nangtum labang ke, gari abang ke pon-iknon, athema kagos dokok apot, molom si ingom tha. Dei, alam alam. Ambe 2 number abang ke, kagos aphan ke apor chipi-ni apor lo. Apor chipipede apotsi, ahormu abang ke hurchodutlo alam abang. Lapen media sidi, media authority pen sitame, isi asabo chitorko ason mandetlo. Lapen lason agundugul sitame, non pini press media along kiba viral detlo news abang ke. Sitame, Karbi Solangdo arat aphan pachini kangtung abang ke, neli protection ranger ka, ketia ta neliphan mane mathari je neli thengpi kanghu atum along involvement do, latum pen nexus do pu ketia ta mathari. Lason gundugul, lapen lason mane bodnam akam ke, neli protection ranger Sikari Enghi ke lason ketia ta klemkle. News along flash det mane positive comment pi tahai mane, ba negative comment pi tahai mane, lake Solangdo Karbi arat atumsi lake matha pon kore. Alam alam chon. Kagos abang check ni pulo, latum lang. Kagos ave pulo men gari atum check lo pondetlo. Hala abang actually pan jalbaji klemkledet ni pulo. Athema kagos ke dokok tahai mane. Lasi kagos dokok aphi, jongsi alam to seize det pulote lake punishment for wrongful seizure along vangji pu. Lasi hala sorni ke ne apor pen ke ledun doklo, amatsi hala gari ahemphu abang nephan pulo je kagos kedo sir, bonsitame agari abang ke latum pondet, alam lo, hala foreign lo pondet. Chinine, amatsi civil dress pensi vang. Lapen isi forest atum isi proceedings do. Forest atum ta lo, police atum ta lo. Seta non netum abangke isi netum forest chapter apot, forest alam si nangthan chotpo. Forest atum hormu kisi dam ho, keta with full uniform do nangji. Full uniform do nangpo, plus dak name plate abang do nangpo. Name plate do, mane hala forest seize ahut, hormu seize ahut, forest amonit dress pen do nangpo, name plate do nangpo. Je hala ke seize amu ahem puda chini nangpo je lake forest department, amuka sangho si lake gari seize pon. Non ansi ne kedam along ke latum isi chokche abangke half pant pen sandal chilok si vang. Lake aram dam te lo to. Thik ase, ek number point abang la. Dui number point abangke latum kagos dokok sitame latum apor pipedet. Apor pipedet si latum gari san ponjok. Amatsi hala ne thekdam along ke lake section 58 pensi mane ka-violate type pensi damjuilo to. Amatsi ne abangke latum ason chokchelo, lasi ne apor ateng pen damsi gari khangchek. Gari khangchek si ne hala Sushil Sarkar pu do, ba Ramsing Timung forest do, forester do. Amat latum aphan aso ne hardly thanlo je nangtum isi section 49 power pi sitame ako section 58 do, nangtum chini ma chinine. Kagos dokok aphi nangtum laso gari ke-seize ke nangtum aphan section 58 ateng pen nangtum aphan punishment pivun. Lasi laso apot nangtum chere ni kam klem pon nang, mane ranger toilok, mane officer toilok sitame nangtum laso apot a-proceeding follow pamesi nangtum kam klem nangji. Reference endam nangji. Kheroni along aphrang lason ghotona dolo. Lata officer ke chokche dolo. 2010 ne 11 malom. La ranger ne officer komane chokche, leading man chokche dolo la, chokche dolo bang Thomas. Forest staff atum murder case pen jail dam nangkok. Jail dam nangkok athe abangke halta isi lapse dokok. Lapse dokok abangke latum proceedings abang follow pame mene. Follow pame mene pusi jail dam nangkok. Non laso adim along ta ne laso hormu si theklong, laso line si theklong, mane latum proceedings abang isi karkang ason theklonglo. Amatsi ne hadak damsi latum laso aron akanri pusi ne khangkhe dam. Non abangke na media along focus abangke mane negatively si latum pusar lo. Amat media atum kiba bolang, bolang nangtum lang. Dak section do, netum section do, section 58 nangli properly lang, punishment for wrongful seizure do, lake netum aphan power limitation kakurilo. Lapen section 49 do, lake netum aphan power pilo seize abang. Lasi lahai pute observe pamesi kam klem nangji. Ulta pulta klem pute ha 2011 ason officer chokche ajoine staff atum jail dam nangkok, alam dokok, laso, lasi mo, laso apot mo history repeat de nang, alam hansi ne atumi ne protection ranger dak Southern Range in charge ali. Southern Range Ranger aphan langplot si, mane alang lahai kam klem. Langplot alilo alang keklem chokche theklong si ne abangke isi advice do nang atum aphan. Mo aron akat de nang, laso apotsi ne aron pakat kangki aphansi ne laso apot khangkhe dunlo je la 58 section do laso violate ri. Lasi nangthan chot. Aro plus, ansi kagos ave, kagos ke actually do. Kagos alam ta do, kagos inghong ni, samon, apor bipile forest official atum, la daisi kiba lo, negative impact dokoklo dak ta. Athengpi kenam ke, Mon Timber and Furniture Shop pensi thengpi kenam, la 6/7/2023 lake forest official a-signature ado, dak Kheroni Range a-forest official a-signature ado, lahelo. Hala ke lake thengpi kereng do, lake thengpi kereng, sawn timber do. 35 piece kenam do, lake sawn timber do. Lake forest official a-signature do, lake 6 arni si nam, thik ase. Apor pi. Lasi, ito forest department la nepchek pen, nepchek aphi, kata mane isi apor pini. Je latum mane innocent ke proof aphan, latum aphan apor pini. 1, 2, 3 minute, 5 minute, ba 10 minute. Main main ke lason 6 feet ke lake, apor, netum process nangthan the lake. Lasi, netum aphan forest aphan ahok tema, netum aphan power pilo. Section 49 along isi power kipi do forest aphan. Lasi laso section 49 pensi, netum jat ahormu sitame netum seize long. Laso power pidet aphi, aro isi ako limitation bikok netum aphan. Je section 58. Gate lele ako si gate along si ahela ahem ku bang dokok si arjulong de. Kagos pen gate along si dokok, ma gari along gate along instruction kipitang ado. Je gate along laso apot kagos paklang tu, ave hormu pachek tu. Lade le gate papar tu. Pusi instruction kipitang do, ahela ahem ku bang. Sitame ahem ku bang la gate atum do ingong koklo, ave gari bang ke gate lele ako ba dak PWD office athengno si nepchek ma sangkok dak.